Khulungka jotono kaisa ko sana mane ang mahai video rok snamoi waisa panang YouTube bongtho taminai Facebook thang upload sikhaya mahai rok video snamoi tini ke tamjane ambe video kaisa snamna ma phekang koka haise me apro jete ke bubagram matches ka voice matches khanawi ang belai khano kharo yogi tongka haise bini bagai sekarang furo voice message rogo kurang alada mia furo message rogo voice message kurang alada belai ke different dong tangka sak sorry wasali ya bini kam kai bini bagai jani jam tai no mane nai no bini bagai suri jabai di joto jong di prasa yang ero koka hace cini bagai fight khainani bagai message reka angres te khainani nai chayang ya kare thike thuisina hangka hamsinai chini tiprasa ni bagai oteka bo message reka mia pro voice message khanawi belai no mungti ro khlaio chini kaisa kusu neta ro je mantri yangnai ro mine MP yangnai ro boro kaisa kusu chini hamkaine no tui phainani ne je theka bubagra chaitok tongo kaisa kusu neta ro kasoi tongo tamne te khainana nang bo tiprasa ni bagai hamkrai khainai ke khaidi asa bubagra bo khainai ke bini bo samkhai tongto noro samkhai tongde kaisa na kaisa kebeng le mani saya kaisa na kaisa nasle mani saya nong khareka nong tui phaidi bo khareka bo tui phainai tamoro walai na sulai na hino noro kisapa no wansoli ya chini tiprasa ni tek nero kokai haise nong phareka nong nene sujara na hamkra khaiman tiprasa na bagai khaidi BJP ni netek nero CPM ni netek nero kaisa na kaisa mo saya ma hai party ma hamya na ma hai ke salemane bebang saya klayo jane ja samkhai ke sanai jane ja lamano kamke khaike sanai kaisa na kaisa hamya salaya tei obona hamo buine busa wansaro brobo party jura tungyaliba nung party hamya na bro lamane kosulaiba wade walaiba kuno dinato wansa bulai mane walai mane oma hakere nuba sire chini tiprasa ni msingso tai kanu nable norobo lasi jasidi tau chungto tawar noro ni din to paika bora buri omaka noro thuinai dino jato thuibinai ke chini chung te 5-6 bosan purun ka chung kajaga na opro inka chini somai sopai ganai noro chini baga kuno kiso khaime yanke chung tamnai lo chini somiyo obono chung srai phan ma wan sobo kaisa bubagra no loger jabai de noro bubagra no bini sorino bahike sikresa khaiye bot de thike tabo sorina hamya khetono chini baga wan sobo sorino ham naiya chini baga se kamke hamkai to banaun bagai jeteke botabo phai khai tongo sorlina sori hinya hamya hinya thikai thuisinai obose kokso bini bagai disa chini ani nini bagai se jotoni bagai no bo kokso kisa bujina rongma jadi tiprasa nita mantri janai ro asuna dikus khai jaga hambai jotono kulumka